O te whasisilatu wa tua mteri nete o manga whono au whaitu la whono. Ire to te riu mai tato malolonga. E ere manatu wa mo fos whasinga malosi. E ala tau tenga sa alo i pa i o tato mauta. Mo le whawa wina o tato ngā ruenga. Alo whaftai. Ia whaftai o leo tato whelai ma le whionga le tumatai Palemene. Te tai o tato malo, ia sa to sea, o no malanga wha malo, ia whaftai le tu o lewa, te tai manuia mai le, whai ngā malanga te tai malo, ia leo tato wheloi fia, ia whaftai le tua, ton lantu singa, ia me se fo i puipuinga, ia leo tato wheloi, ia malo lava malanga manuia i lau whionga le, tumai tai Palemene. E whatati ese tau manga mun malo longa ua, mai a saunoanga le susfono mo sa whata numero tasi. Itai e taruai uniso vaenga o lan saunoanga. Nā fua ele lafo na whatu mai e whionga ni stau soi fua maloroina. Mo tuina mai wha mau maunga wha mau ni ailo na tua ia. O le whionga ni stau whatu anga ma whainga whaiva. Ua mai au an wharoina le lafo. Itai intu e ta oto tuina atu o sili. Ono fai unga fungtalai ina se sa ili mai fa mau maunga saunoanga sui mamalu le fa mau ni ai tu inga sa saunoa iai o leo o tauri maina fa mau maunga o fa mau ni al fungtalai upu o tu inga na mafuai le lafo le fa pea saunoanga sui mamalu ia o le a e oso la e lafi mai tua o tangata nei. Ia, o le pai unga o le mta upu. O leo wha maunia upu msao no e sui mamaru. O upo ia, o lo ngai tonu iai le lafo. O sili po la wha maunia le lafo, e whina ngalo e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Lo whionga sui malu tapa, mai sa whatanu mantasi, na e tuina mai wha maunga wha maunia ai tua inga, na e sao noa iei whasanga le whionga le mista whatoanga, mwhainga whaiva e peo na o whaitau ina atu. Ia tuina mai au whamauninga i tono o whasu walu i tu la, e afu atu le teimi le nei. Stasi am ta upu, e afu ena maamalama le tatu maota, ia ono le mafu anga fo i na whatua le lafo te tai le tuangai, ia e au peo na maamalama le tatu maota. Ina ia au fo ina i toe a vea fo i ma nisi fo i au wala o nisi saunonga sui moleanga i luma. Ina i whawhengo whipil tato ngā ruenga. O le pesiri fia whaamamalama i anga i sao lava i le ano liu. O le mta upu lo tala no ina po lo la ngā le sui mamalu. Ia o le ano liu la saunonga sui a sa whata numero tasi. O le awa noa no foa o i luma. Ia ai watu ia le au mātutua o tātu o tunu wanga i tua. Ia lean sauno sawa ia in mistao o se manga whapea fo mistao valele. Ia i tūlanga o no tō ngingo pa sesem tūlanga whapea nā. O le lawa o tū sao al sauno wanga le kapene tanga i ile ano liu o le sauno wanga sui marupitai. Ia wa ese le wha wila vele na whaeloa ma whasiringia ele sui te tai ele tuangai. Ia o le ala nā len whai unga whetai ina ia tātia ese aua le talia le sui mamalu o nei le o whaonga ina i le whai unga whetai. Ia o le ala nā ua tūlai mai ele te tai ele tuangai. Ia ma ua whasanga mai le whetai. Ia e peon sila fia i tonu tātu tūla whantu mau o le whai unga ia le whetai e mausali ma tū mau e le mpain tue suia. Mele ia o le mafu angal na ai o ngā foi nei me molanga iluma. Ia e o ngā lava ia tato whau ila vea i se mewhia whasao. Ma se mewhia whaamala malama. Ia ngai sao lava le ano liu o loo ia ili tau tonga se saunanga sui mamalu. Ia o nai tūlanga ia e au na mamalama iai o na loo whafongfonga fōi pa ia o le tunu na ia manino tato whaiunga ia ua lava le ngā iluma. Ia mau ai pēr le while mu mo tō māli o tātou Palemene. Ia, o taimi leo tāpase sui mamalu, ki saunua tātou tula hunta whaofi.
Ja, vi har fått fetta lai. Ta sang pe bo se no. Me falo alo. Le mpaina to e tu observa no lau fionga sui tai o le fai atu le fai unga na fo. Ia le o patino atu ma fai nai ia lau fionga. A fau tuanga mo da ngai luma. Ma ia fa manino ho le mafu anga sa tu lai mebe ves. Ia ma mafu anga na lai le fai unga Palemene te le tu ngai. E o le fisili la o fionga po le whameninonga le o tatou tu la fono walulua le e anga i tonu mo whau i la vea pe o mafo anga na ro tu la iatu ina ia no fisili fia ma malama i fo le matu i tu i le tu langa le whau inga i tonu le tu la fono tu mau mo whau i la vea ho ia le la wha ngata tu la fono tu mau walulua e o le vanga tonu na ia ma lo fa tai fa talo fa tu la fionga le Palemene le wa tatou fa tasi nei nei yaso pa malo mlanga manuia e pe ore ma va ngana sidia tu lo fionga de o te lai ya tu mai sui o ana lo finu lu lo fionga sui ma pa tai lo fionga ni so fa tai mo le aba no nei fo i sunga fono nei fo tu malo e tu le tu i fo i male fa lo alo e fa se sao se manatu fo ia wale tala tu o tupe ia wale nei tau sanga e fa o wino nga ruenga matina e tatu malo e via le tua le na tua le lo toi tono le moto le nei le ali fa talo fa tu na fionga o vetalai ia ma se fo ile tau mai le leo le va folau mo le sa folau le fionga te mai tai Palemene ia wala na ale nga fulu yo na tiu te tau ave wala maloma na tina maloma malanga manuia a velo te fo il pai o le kapeneta ia male na talanga a sui fono sui minsta ia ma se fo le nei tu le atu le fionga le sui tai ma le mamalore nei tu o le tatu ainga wa fai pure le mota poi le paiole sau fainga wale talanga fionga mi fa rudonga mtanga ruenga ma para tonga tu mo tia le malo le unsa ya foi le fionga di foi le tusiole fono male ona soa tau ia awale ngā luenga mo le tātou ngā luenga wale ne yaso mo le nei vai yaso lo fasolo e manatu o upu ale atunu e le mawhai o na se na wa fionga le fonga talai ia moni lava e so longa le lei ia e lava taimi e lukun kai le matangs le savidi ia ai le ngona ia tātou so wale tātou fōlaunga ia sisi le la afa natu alo nai le tō whai lau fionga ia wale whafoino le tātou Fonotaga ma tātou Palemene o wale ka tātou ngā ruenga whātulo fōi pai o le atunuku whāwhunga mai o tō sāma whai ngā na tu fōi Samoa o le ia e vivia le mawhai o na to e awa wina mai ai wawau e o le whawawau o paia ma malu e fōi le tu vai a wale au whai ngā ruenga paia le atua e a so se whai taulanga e a wale whina le atua ma le tala le leik e whawhero e tu fōi le tāpua inga se tu malo o lo whawhonga mai e a malo tāpua a whtai le stalo e a wā au ma ngā ruenga ia wā iona ma leo pepe sua ma tole fua ma le tauso alu le whaari fitu ma tau au tō whaari tu ua ia ma le tātou no fua whawhengai ngau le tātou nui e kāle sia fia alo le tāpuai tai te tālo mo i mātou le whangaloina tāpuai mai o siok tina atu la le mwhai ana misi
Manuia le atua I lo was whanau o tuana iat. Lo wiwas full tolu tau sanga. Ia le atua I malosi ma. Ana me alofa. O wanisi aso manisi tau sanga stile. Ia wale tātou ainga male. Tālo I le atua mo I mātou. Nau whionga le whongwhitalai e. Matu se whamtalanga wale talo le tupe lau whionga le minsta. Alo whai mo le tāpenanga. Whai mo le talo le tupe. Ia mai se fo I o le tā ngā luenga o tupe. I le purisili man au whai ngā luenga. Nā tō uma sā tō whātisia le ngai ngā luenga I le whai ngofie. Alo ngā runue whātai le tautua tunu. O lau whai tau le talo le tupe lau whionga le whontarai. Ia, tūlanga ese ale whaopunga. O wale leo le talo le tupe mai taimi satai ai. Ia, ele ngata le sitia. Ia ale maros. Talo le tupe sitia maros. Ia wale nei tau sanga wha le tupe. Ia mori le whaafitai. Le tonua, ia, ta pena wha whinga toanga. Ia wale ati na o le tunu uma. Wha so ino te mao inga wale ati na o sio tātou atunu. Whaafitai mo tā penanga. Ulawa iei nisi tūlanga e. Ono o la ngā ma batu ai le whautuanga. Ia I wha pena lava. Ngā luenga lava e le ai asesi a totoa. Le tu alalo ma le sosoni atu. Ia e tamu whai ai a wai le asal whaiva le asal masalo. Tūlanga le whaatinonga o ngā luenga. Ia portofoli tautai ai ai alo. Le se le atu yamba. Nau whionga le whonga talai. Ia ona le se tala I pea ona watu whingalo le moto. E tūlanga I o tātou tutongi. E pauale vai liu leo te whia o I ai lau whionga le whonga talai. E ono le whaupunga lea le taumata o le sou fuanga. Kauna mo mia se fiso soani. Le talo le nei tu malo ma le nei sui. Ia lo whangia. Le hi leo na o le tātou. E le na o le tātou. Aenga le pito ilunga o le au whenga luenga le malo. Wa tūranga lo ia. Se loe taua o na sinisila la mufionga. Ia ma le malo I le lava loa le tunu. E se lava I whaala tonga tu moti. Ia ma le au whenga luenga. Tō tele le tātou malo o lo ngā lulue ma whai fwoi lo tātou sauta ua wale tātou ati na e ma le talo le tupi. Ia a wale nei tau sanga. Le I ale le o le whaasoa. Ia lufi le lima le lei. Ia wae le nao tātou le ti ngai nai ma awhia I le taunga tālu so fuanga. E loe sili atu o na awhia na I o tātou tangata ma e o lo ngā lulue I ngā ruenga I kompani ma, ia, a pēnā lama o na, a whia umale atunu ia tūlanga. E sila iai, ia, pē iai se toi whutuna inga e na ngāta I pasene, o le whātula I mai le se senga leo lo iai, ia, lama loa le sila wā tūlanga le lau tilo le atunu. O na, ko mai leo, sau whamatalanga I le tātou ka peneta lau whionga le minsta o soifua maloloina. Malo whaafitai. Ia, o le tualalo lava. Le ua maua ua. O le a ieri suinga o le umuenga. Le mātou tu malo le whalimai. Ia, whapea o le a whaasapsenta a senta o le malai waalele. Ia, te talo atu. Ia, e lopo le ali fuafuanga le. Ka peneta ma la whionga ia ona vaenga ai sila fo I le whionga le whongwhitalai. O ia le mai lulu moenga o ngā tutonu ia le mātou tu malo. O leo lo la vea tu ai ma nisi ala le whanga o le tō masanga. E o ai tu ai si umu ma le atu le whanga whale la tai. Ia peia I le o lo o toa ma ia le sa I ngā tonga whiti ane. A lei tu o le tunu. Le fwua maua o le la whaatulanga le taimi. Ia, whai ngā luenga le malu. Ia, e mānawa ta mai tai ma fo mai le afo le whale a fiafi.
O le po le taimi pito sili le ona pisi o le whalemai lulu mwaka. O ia le mai loa po le alfufuanga. O le urumoenga, la wafionga le fofutalai. E o maloa na whaitong fitinga i whalemai mtotua. Ua whio lolo le ngasi. O le whapele le fomai. A me se a mātou yo. O le a te alo lulu moenga e whaua o tui. A te lulu moenga e whaua nisi vaianga. Ia ma te ai lawa i tua. Pe o le tulanga le nāla o whionga ni. Whafonga mai la o whionga ni. Le minsta, ia se sisilane. Sisilane, te leo le tāua. A whai ese fufuanga e toi whale lea, wai le mea moni. O tutulu al whalma, tulu al whalma i lulu muenga, sa wal fu ea si ai nisi fu yo. Ta mao le nei tu malo, ia ai peo tulanga na, lang leo te vai ati. Leo whionga fufutalai, e leo wale se tupe sa whaata oto mo le whale leo whalma i tu malo. Na ona whapena atu, e matitalo atu, ina ia ese swinga, e whaua peri tūlanga lau lo iai, ia, ma le nganga whaaloalo i lau whionga, o minsta o le tātou whionga ni, tāga nuenga o leo, whionga Malia sui mamalo se na leo taua le se sa so mamalo se tu le melo fio le ise manatu e fa la le matango fiere sau nonga i lo fionga le la on fausia ale nganga u va vetula i atu nei fa seina le mau lo muli mai ele o yai ni fu fuanga o fa ta o to fa pena pe na e sau no lo yai fu fuanga fa leia le fale mai no moanga i se teimi le o toe mau. Ia, ai la utali ato to atu i le teimi e tali tuai le mitanga luenga. Ia, ai o te ton. Ia, o e fo o te ngata matua e lavalo onsa. Ia, e maisi fo i le tofa mal fa utanga. Ai ole a fa ai atili ai pe ona e tala no mai. Ia, tonu nisi o lo o matua ni mau fa penai. Nei fo i vai taua. O tele le social media, ia ua whaalele ni whaapunga, ia ai leia lo whaafunga mai le minsta, ia malimtanga loe, ia mole anga ilupa, ai la atali malino atu lau whiok. na lo pa tai lo fio al minsta ia tonu leo menino lo fio al su mamaru tu le mai Whaftai. Whionga le whongwhitalai, whaftai sao noa i lau whionga le minsta. Ia, a whai o le tūlanga lea. Ia, le atalia ia lupe o mau. Pe yo la sau noa la whionga. O le pea tūlanga le nā. Ia, sa sisi fo ia ma tala noa. Ia, ma mai fo enisi sa ngaruru ai ma. E o lo ngaruru ai nei taimi tūlanga peo na mātu o vatu. O le tūlanga le tātou o whionga le sui Palemene. Ia, malo whaftai mō ngā luenga le lei. O le tūlanga le o piona sa ua fo le vai sa unanga ma fina ngalo fo o nisi sui mamana. E moni lava, tūlanga le ua ieli tātou atunu. Ua matua le longa le mau whaalewe lave tupu mai o le ofi mai tonu o whala au whasaina. Ia meisi o la au marosi. Ia o le alama e mawa. Ia ele pi lava pe o whanga ina le tātou masini fo le tātou whaata. Ia na ana whaafisili atu whapena. Ia whapena ina ia malama fo ima manino le tunu. Ia po a whele tai me wa e so ni ai tele o le sau tonu o tātou o roa ma tūlanga ia mwhai lava na ofi mai ai tūlanga whapena le. Ia vaenga, ia mo le tele o le sorsu la fono le o iei tono le tātou atunu. Whaipua tuala ngona ala mo whionga le whongwhitalai. Sa mātou tala. Ta uia ina whaafonga ia le mota, le tula i atu. O la mo whionga i le minsta leo. Ia, whaaftai tele. Leo ua mawalo tu si wala ulia walo fa mo mo tanga luenga tai au. After yo leo wa la fa
le tala le tātou fui mūn me le wāleti. Le so lulu tanu ai, tā el se furu ni po. Ai whai atu milinga le fui mua anga is, se sifo. Tā wale fui mua atu ia pia. Ma ua le tala. Ia, o le whālu lawe o lo tupu o i whala tai. Stasi si o mauta mo whātama ia. Ale nganga whaafitai lea. Ele mamao le tuli atu o le fui mua ia pia nei mani. Ia, pe atupu se whālu lawe le tu o le tātou motu. Lea ua tu lai la vea ima le atatala le ngā luenga. Ia, malo whaafitai. Tono le afso soani foi. Ina yo mātou tu malo ma ai ngai le tu o le tātou motu nei. Ia, pe atu lai mai ia Palemene lawe whapea. Ma wale alfisili la ufiong. Ia, pe alua ele numela le tas. Le ima tas, fisota iai. I o le tātou. Wa le ala atu langa ese i o le malawa alele le tātou. Ngā ruenga lea. Ina ia whai ngofia foi ma malamulam. Ia le atunu. Ia mo le tupu mai se whalu lawe ai wala umai. Lau fionga le whongwhitalai. Ia manatu e whai usau tala. I lau fionga le minstawa onga. A lau whaafitai o leo wa taliu le uto wale. Le tātou o malanga sa watu ia wale whaali inga tū maanga nu o le Pasifika. E molia le whaamalo malenga whaafitai. Tai fo i le fionga le pulisili. Sa unoanga. Mata ngofia wa. O le tātou whaamoe ma le tātou atunu. Ia wale a vaenga tāua o atu motu le Pasifika. Maro lava whaafitai. O fionga le whongwhitalai. Ia. E ranga te o le whai atu le tala le tūranga lea. Leanga e leo se mea fōu te avatu. O le matapulama o lewa o talu sangaina. Whaafunga maina o fionga le minsta o le sisio manga. E whaatira taringa fōi whaatu lau o fionga. E lau whai atu pēr le mele nei. Ua uma na pe tolu ea se singa na watu. O lau whai atu a ma lau tau langalanga atu ma whaamanatu atu. Ia, o noa o la walu le se singa. O tūlanga whapena wale mātou tua mauto le mātou holo. Ai lafo atu, lau fionga. Neu wai atu o le si tupe o taringa. Asai eli tupe nā lai na whaamalosi lau talu sanga atu. Ai lau wai atu o le si tupe. Lau fionga minsta, ia, nā whapena sa mātou leo. Ese le te leo le whamunianga le whaiwhi au lau sunga le mau atu. Eo, nuia i lau sunga mo lau ainga, ia mau whiau mau ngā ruenga. Whai au mo lava mātou lea singa. Ia, ele ai whai fosa mātou loto. Ai whawhitai tele, lau whionga le whongwhitalai. Ia, maua le tō whawhale tua. O fōle tō māli e taita ingo le tātou Palemene. Ia, pēna whai atu. Ia, ele tō māli e pēr se ngā ruenga. Ia, teimi e so wai. Ia, ai whamoe le tua e so soani mai. Ia, manuia le, pai o le tātou mota. Ia fōi le whona husu le tunu. Ia, manuia le, au whai ngā ruenga ale malo. Manuia le tātou i mai Samoa. Manuia le tātou nuu. Le tātou tū malo. Ia, ai ola se leo. Whaapitai. Ua, whaamalo sao noa e lau whionga le. La au whaosia. Whionga sumi malu. Mai ana lofi ni mure lua. Whaapitai tō wha. Ia, lau whionga fo stasi sui mtua le mota. Ia, malo lava mole. Tō wha, ia, a mese foi, ia, o whautuanga, tā ua, wala tātou, whai ngā malo, mo le ngā ilu mo le tātou sunu, ia, a mese foi le tu malo, me lea malo, whaapitai, tai sao noa, ia, leo mai tau atu leo, wa fō mai le, sa whaasale anga numero 5, stasi po sui mtua le mauta, tule mai. Ia, mo lava o na mori whaapitai, i le awa no for nature maroro o whionga le whongwhitalai. E o le anganga maulunga, o le anganga fia, o le anganga whaafitai i nei tae ao. E o leo wawai atu po i a nei maota ua taunu manuia mai whai ngā malanga le whionga le smaitai Palemene.
Ia, o le tatalo lava ia, papea o na lamakasia le soifua malolo ina o nei maota, ia mese foi ia mamalusi o tātou atunu. Ia, ene nei tae ao, ia, au lama no whaatalofa atu i lau whionga le whongwhitalai. Ia, sia foi lau whionga le tamatai Palemene, lau whionga le sui Palemene ma ka peneta. Ia, le mamalu i o tō whionga i Minister Longolango. Ia, nei tū i le whio atu o le sui taitai. Ia, whapia foi le mamalu le nei tū. Whapia foi le ia maualunga i whaurulunga matanga runga se ese. E oro abe i eile whatuatua, ma whatuatuanga si o tātou atunu. Au hale whatinoi no tiute e tua i eisia tātou whainga malo. Pia whapia foi i le vase e lua i le mga tolfono. Ia mes foi i le au whainga runga, ma matanga runga. Lau whionga le whongwhitalai. Manatu o le a, pa ia ai o le atunu o pa ia. E tū mau a, pa ia lava mai le amatanga i o a le babau. O manatu le a, ia. E pole foi le tau fio lune i sus fono. O le telefo na i vaenga mana i matau. E fia mori e sao nei tu malo. E lea pa ia o tatu tu malo, ia, tapu i maia. O lea fo i se manatu, ia o so tu finangalo fo i sa wha pia fo ona wha o mai e winga. Tala wha tau le tupe. Ia o lea nganga lea lau whionga fo fitalai o manatu ai. Ia, a tau tupa i o tatu tu malo. Lau whionga le whongwhitalai. E bomona mori le whawhitai al nesu is whono. E lau whionga le Minister tupe. Maise le whaurulunga mtanga luenga. E alau whainga luenga ma mtanga luenga umalanga. I le lava ta pena o le talo le tupe. Pe ua mafuai ne nei Fonotaga. Manatu lea lau whionga le whongwhitalai. Tōna e se taimi na ole ia le tala noa lo nei sus fono i le tūlanga i winga tātou tau whātau le tupe. Ia wāfo le tamau a inga si o tātou tunu. Au te manatu e au na mua na o fia whaelo atu nei mata upu atono me mata upu se mata upu e. Wo ona o ia ai lo nei suis fono. E le ngata fo i lai. I show fo i to lua mara o whanau. Whapia fo i a lo ainga ma si o nuku pele. Ia e mese fo i la tau. Lango ina lo tula mai. Mai nei tolu pai inga. Ono manatu nei mata upuro whionga whongwhitalai. Ia o se mata upu e tau peona. Whamanino te tono nei mauta. Lana o lea fia ele tamau a inga o le atunu a mese tupe. A le atunu. Manatu lea lo whionga le whongwhitalai. A manino a mamama lama se mata upu. Ona whaingo fie fo i le se o tū malo. I le lato fo i nofo tapu ai mai. Ia mesi fo i e o lo lango ina. Lo fo i tūlai mai. Pio nei mata upu lo whionga se mata upu tūlai mai. Ona e le fo. E le fo le nei mata upu. Ono leo te leo wa iatu i le whionga le Minister.
le sa no foi no fo le tanga le mo sinam ta mai tai sa amata mea la van sa upu male polo keti miliona le nei ia se vang ale afionga il mistalo molango le afionga se wa muli manino ma malama ta upo nei tu malo si se foi lo afionga fo talai ina ua mata na fa manino ta iala ale sa tu fainga malo il polo keti sa fa sa lau fa manino la tunu ta iala uma a me se la le tulanga lea o le fifilia o so se fai pule o so se tu malo po fea foi se va fa fai o ia le te fono e committee o fono fa vai tu malo pe ta ila ile tai o se tulanga wari mai tonu la volo to fale o so tu malo ona se tasi o nu o lo tu malom sa no lai fa fonga mai lau fa mtalanga ona ua mana o ia le fianga fo le nei e fe lai uma nu o le tu malo ele na o mai se o nu ele mamla mo fo la to po la ma fo anga pita ua fa manino o le a tofi ia leo whainga o komiti. Mō le whono whaavai le tūmalo. O le tūmalo le nei e tauru ia whioanga. E lua ia nuolo tūmalo e pio o nuti tele ia. Le ieisi o nuu ma le whioanga i lano. Ia masinu la titi lea o tūmalo le whioanga ia sata. Pe tai lawa marifina ngalo le frontanga. Mana ona nu le se fulu komite la mola to. Ia pio isa fte na ia. A mai le fao komite. E vai nu ia lua ia se onu uma. Pe la o ina le na matai. Na ia ina fte na ina. Ia masava pe no o mai de sa no foi le no foa tanga lunga le fionga ia. Kalati manamista. Ia mamatu felua. Sau no mai dole fionga le mista, pesta. O te mana o e le leiro to e foi sa vai. Se i to e Fonotaga malo to fionga. Ia malo to malo. Ona ese foi ia mau ia o amai acha. O le asi unga fono, ia na o mai le tatu talanoa. Yo le lan sa ustai mo o sa vai. Ia ma fa peo na mat fo ta upu nei il matu Fonotaga ma le fionga le pita. E ta mau wa le fionga le nei e. Mana wala tu ia. Pat per fa no mela le komiti. E mala sa fa pero no to fo mai ma filo e mal minsta ia pat fo ile. Malia le sui mamalu e fia watu pese tala no fo le tulanga le ia ele me fo no fo le fo ina watu se so swani ona e meta watu ia pe o ta pole lo tu malo ia mal minsta ia e manatu fo ia o le Palemene ne le tunu ia e am ta upu ono wa ele fena fe le Palemene se fa un lo tu malo o le me patino la na la fionga mal minsta e pia le nganga na so sonia tu fo ia e lo fo ia tatu tu malo fa fong mai ia o lewa lo te fo no so le tunu ia tu langa fa lo tu fale pia le ala na fa tu anga lo fionga le sui malu ia o ho sta se sui matua ia tatia tu pe lo tu filo inga male fionga minsta man tanga brenga ia e va ia lo fo ma manu tatu tu malo e le tulanga wai le fai il Palemene se fai un le tulanga e fai pacino lava le minsta ma tanga lo mo fionga e pio se so sonia tu le no fo e ne ia fa mai foi le venga i lo fionga mo le pa io le tu malo fa fong mai ia se so sonia tu le al fo lo fionga su mar Aftai lo fionga. Lo fionga. Pe ana ta ua la matanga
sa whawhelo e tuan sa upure nei. Ono lewa whai ungal matanga luanga e avesea o male miti. Mai stulanga wo ia re no folle o tu malone nei. A whaina si le fia lau fionga. Therefore na masi mai lo no whelo e male fionga le matai Palemene. O le tatalo lo no ia whaaleo le mata upure nei a lai whafonga lo tu malo. A wa ale fo ia le mata upure nei. Yo le nganga le lau fionga le fonga ai ustai tele sui Ya, tai. ai pe ole nganga le na o manatu ai o la fa pu la mutau o la fa pu ina ia manino a matore vai lo fio Jongen van Vertelij. Ya, maar die lo fiong se tu lai mai le fiong al minsta se tu lai mai lo fiong al minsta. Ele se nganga e fala velave. Sa nga sui malu alanga leanga i mai sem tau pu mo fa il fa ungal komiti fa foil miliona. Ele se meta si o sa no e sui malu ele ilo te al komiti mal minista. Amato ye umam fa unga. O fa unga la be sengo le fa pule mal tofi. O fa unga al komiti fa tonu le tu mano. Ele fa ele fa unga le fa al minista mal komiti fa tonu. Le fa unga le fa se ese o la sunga mal te telefono. O lela ma le sui mamano. Nga lela nga i metu wa ile minista sai mo. Le foi fio atu minista ma tonu il komiti fa foi. O le tau tu ma lola na fa al fa unga. E te fa ese mal te ino al fono fa vai lo tu mano. La so nia tu le langa na e fa lava. E ese mta upule felta tu talo tupe. Ya ese mta upule la fa lo yele. La tu mta upule so nia tu na. Ia, o leo manino lo fionga sui mamalu, ia atono, o leo e mau atu se tasi o vai ngolau saunoanga, se i whawhonga mai lo nu o whai loi tono le Palemene. Ia, o te tono leo mai ona e whai lo mai. Ia, o le taunu unga ma le auli linga, ia, o te whamanu atu i lau fionga sui mamalu. O la tatia tu pe lau fionga, ia, whapefo i le fionga minstama mtanga. Ia, o mta upulawa e whapena, fai unga nei, e whapefo i whai unga tu mau, ia maua pia le toa maria ma le file mua lau fionga sui mamalu. Ia, wali tu malo, whame mua tu lawa i le wā whawhenga i lau fionga ma le tu malo, whapena uma tātou, tau an tātou tāpena uma, ia iei uma whina ngalo tātou tu malo. Ia tātou, beo le soso netu le anu fua, e le mawhai o na ia ina le Palemene, se whai unga o iei le mta upu, ma le whalaro lau fionga sui mamalu. lau fionga i le whongwhitalai ia nana leo tu mai te whok i se me i tala noai le ana mta upule sa e sau noai taimi nau e talo ina le whono lo tu malo ana moni le mele te salo noai e le saini ia tangata ia sa e wha mao nia le talo tupele tu malo a le fio atu le minsta a le fio atu le minsta o tupe o te whaafetai le minsta o tupe wa maila na whai unga e se me le whai atia le fio mal minsta alo le whafo i atu le whai lau al pato tau tau fia Malia su malu, o pine nai mori mau ele sako sa o ngaino le rose lau malia su malu, se tu la mele fionga, ma tai Palemene. Whaftai mo lawa noa. Ia mōmua na papa ia tu man whaararo i lau whionga le whongwhitalai. Sui malu o le whono whaitu la whono. Ia tu sai fo i mal whawhiroa i mai nei tai au i le to e te riu mai o le whai ngā malanga sa aua i atu i ai. Ai o tula i atu e o le mta upu lea e o lo sa noa i nei le sui o whasale le anga numera 5. Sa wharongonongo ma le tutoa. Po wherme le anga i e mta upu le la ua ta o tol fina ngā lola o whionga. E ia tātou tu la whono tu mau, le awa noa, e whai ei whaamtala ngā sui teitasi, o a awhia ini puta upu, o lo taatia i lungo laula wa whono al Palemene, personal statements. Me mua lea. Ma o lea la te pamalulu atu ai fo i le sui o lo saunoa, i le nau mai, e tāwan mta upu. A fianga o ia o le sui, ia pe o le tu malo fo. E te tai ia se taufi, lau fionga le whongwhitalai.
ia tātou tulafono tumau. Le wa saunoa lau fionga, e le mwhai se whai unga le fono i le mata upu lea. Ai lona lua, e le o se mata upu o taatia i to tonu o le laulawa fono. E o atu iai ia le leo o le mauta. Awa a tupulu mea lea, o le awhaina o lea, o mai, whai anu whamtalanga i tonu o le mauta le ni. Ai ele o se mta upu o lo wha ngā solo, po taatia i lungo le laulawa fono. Po se mta upu fo i tango fia i le wha solo atu o mta upu ale malo, po o sui taitasi, i ala o mea e au mai ei mta upu tonu mauta. O lela, o te talo atu i lawa fionga i le whaipule. Sui o whasale le anga numero 5, lawa fionga pesita. Malia i elo fina ngalo. Sa ili pea ala o mea o lo o iai, i tonu o ngai o inga whaale malo, e tau fo i ai le whaafitau, e le whaapea, o te whaapea tu e le taua, le mtau po leo la ngā mai. Ai le o tala whea ngai. Mo le maota, ai mai se o le taimili nei, ma le tātou mtau po lea e tamwhia, ia le whaasoso atu lea ma le whaalo atu. Alo, sao no lau fionga le, tumatai Palemene. Ia, masalo sui malo leo e maua toru mea le nganga o no foa. O lo pui lava i sao noanga tu fionga malu. Ia, me se fo whaaponga mai o tatu i tu malo. Me lea, ma lia ia lo fina ngalo. Ie, ele onge awala le tua. Sa ili awala pe sesi awala e sosone fo le nafa ki tauri. E sao no tatu talo tupe. Ia. Mori lau whaafitai lau fionga le whongtalai. Ia, po te whaafitai lau fionga le taitai al malo. Ia, si o tātou tu malo. Ia, maua pelo o tō on sai. O le mesili whaafitai, pa ia maua lunga si o tātou nuu. Kusai male. Tō whai malanga mai e wheloa i taitai o le malo. Ia wai whaapena lava alo mea. Hoi ia se a suru iai. Pea whai o mawhitia. O le anga fia lea mali whaafitai lau fionga. Te mai tai Palemene lau fionga fia me. Lewa e tali mai se tali. E whaafia i nai lo suis fono a tō matapo i ngā sionu. Ia. E moni whai lau whaafitai lau fionga e le mistau tupe. Ona o leo e sa uia ala o mea. Bo umana whaiso so e ngā mtanga luenga. O le anga fia le ma le anga whaafitai. Wa wina tu mali siti o le whaongai no le tupe ma whaalui no le lua se lau afe. Ie leo whaamali e ina lau mtanga luenga ma tūlanga ma lewa lau whe aulo tu malo o umana wheloai. Ie leo tau sao mai a le komiti e le whaaiunga. Leise me o se le whaalui no le tupe lea. Ie o le latu e whaamatu atu le lua se lau afe i le matu tu malo. Whaafitai tō whaama mau lau fionga. Ia e pau ala leo le mea. Ia ono le whai unga fo ele whaase e sea mo le tausanga atoa. Ia ui lea, i usta i alne sui lau fionga le minsta. A whai te whemai e tolu tausanga la whaika. I le porifori sui isi o le sui fuanga le itau te ia i. O le usta i o le mea taua. A e pe o le anganga le nā. Ia ne i manatu mai te tōtele. Ia me se po inisi o whaiti o le nema tau. Se aloha mai e whaitatu tu malo ma le tatu nu. Ioi. E ava nonu fora tatu tu malo. Ia, a fio mai ei ma a peto te fieta alo no fora. Se malaya. Se o talonga na talonga tamtane. Io fa penale no fo le o tatu tu malo ale nganga fia me nganga fa te e no tani no fio nga tai. O le nganga ta u ale fa fonga me fo se onu. E fa manu foi lo fionga fo talai ne manatu o so fono e lo se me ho finangado e lo fionga ia la faina le nga fia ia lewa ai ade mata Wa fo talai pe mo se vano ia ai se me o fa Ia ula e o te fia whauila vele saunanga matongo fia sui ile ale tu I le tūlanga lea o le whapole ina o lo sui whai mai o lea ua ave ese I o le teitai whono. Tā ua ia o le mata upu. Ona o le iai le
polenga foi o nei tai fono nei komiti fa foi ia e mana tu lo fionga su malu pe ona fa fonga ma le fu lai tai malo ia e mana tu tele le tu le va o to fionga ma o tatu tu malo ne ve foi la fa o la ve ma me le atu e langa ia ai le tu le usa no manino le tai o malo ia e mana tu tele pe na sa no le toma tai palmia ia e foi isi wala sa ili ai matato ia ole fa mata upu tono Palemene le tuna ole polen fo e manatu foi nei te wa langa ia foi ma ia ma ti le wa fina no malie pe sta le wa fa ta tiam ta upu ia o te fa malu te lo fina so malu fa wa sa no ngalo fina so to 12 minute ia manatu le wa mai ma manino le ma ta upu ia la wa nga ia tu le i nisi fo io ona i tu alalo mana i fautanga fo i au tu fionga mista ia ono tu lang lava e winga ile nei foi fontanga ta ua talo tupe lau fionga ile de mista o salasi ma fa pe fo ia tanga luenga se sio manga ma stek ia o te whaafitai mo le foi ati na tāua wa whaafongai foi tatou malo ma le tunu i le tatou ngalo na tele lea i Savalalo le flea market o lewa mai tau atu o lewa amata na whaangaioi ia na se whaafsili atu lava i lau fiong ono le e masalo le manino lo sui ia le tau nei ngā luenga sa whaasalauina po se mele 5 miliona pea le mamau nei ia o na uwawa i atu i lunga social media ma pe whapea o lewa toi whapopo 5 miliona a le mai tau lo sui le se ngā luenga whaia mo ia la ngā lua masini ma ia nano whaafsili atu pe lo fionga a tono le ai taimi le se tūlanga o iei tūlanga lea le si vaenga lo fionga o le ua manino o le la merch ia tanga lunga nei o le salasi ma le lenen survey ma le stick o la whaafsili la lo fionga la tonu ale tūlanga le la ia la alu wha ministry pe wha cooperation ia se foi tūlanga o whaafsili ai pe rana fa business pe o mere sa ye wa vo la no le au ia tatulis e pe ona i tulanga ia le ia lo fa manino atu ma se taimi foi sa no me lo fionga ile mista fa masnonga ia lo fionga foi to fine masalo o ia foi na inicio fa masino tatou whaafonga fōi ratou fui tualalo. I tūlanga winga i sori tūlafono. Matu ia ia wa stupu i latunu. Ia mesi fōi o whasalanga wa umana pasia tu maota le nei. Ia mesi ari tūlanga lea tūlou awa. Ia le nei mata upu tūlanga fōi leo le whasio tangata tūlou. Whaafonga si o tātua tunu bat Palemene. Pei e mai tau e lo sui tū lai mai pewa, tau le misi se aso a se vai aso. O manatu lea lau a fionga tamai tai minsta, se tō si lei fo. A tōno e tasi le nei mtau putau, a tōno le mauta le nei. Taunto e sila iai, tato whai ngā malo, malka peneta. E tauna mai se pepa i tono tatou Palemene. To e tutu na iai ia whaasalanga ne. Wa me moni ai o i whala au whaasai no le aisa wa mtua tele lava. O lono winga, o se me tauna avi e se whaamua mua tatou Palemene, se si ufunga fono. Ona whaasalanga ia iai so tūla fono ne. Ia,
o te longa mea fua ia la tone i soria tu la fono. Ia pena na pamana tuatu i lau fionga minsta. Se tu sisila ia i letu langa. Lau fionga i le minsta o leo leo. Whawhtai lau fionga. Ale tua lalo lo sui ono tatu tapenganga foi nei o tatu fontele. Ono le lava ai le male alofa foi le msanga ruenga le o lava ia a tatu leo wale pui ngor saunga le mu o faulu foi ma malo stele o la afio mai nei tonu si o tatu tonu ma tu le o fionga po le ase tu fai lo fionga i wale ai ele so si foi le a tatu msanga ruenga leo i nai tamo ma tamai tai fo i la tu hui o lava le tomai tau le au inda o le fo na ngā lua msanga ruenga ya pe a mai na ina tangata tonu lo mo mia foi le la tu foi lango ma so swani i whengai e fwoi o sio tatu atu nu. Ia ai nana whamanatu atu lawa e lau fiong. Ia ai whamalo ngā lue. Ia i lau fiong le minstau vale le savili. Ia, whaumea sa nwanga o mai alo taimi lau fiong a sui maro. Ia, ai sina minute e fa umale la unga nei tu malo la o fionga. Ia ele paina tu e fa popo se binu se longo se lafo. Ia e fa maru atu ia. Ono le fa nga solo tatu nga ruanga. Ia la o fionga ele insta vale se vit. Ia na se fa tuanga. Ono le uma ua le vale le la ave kanata. E di pe ai ma ia na le talo. Le ase tu fa la o fionga si sila le tanga luanga mo le port. Tauna mai tatu vale le fouia il malanga le va ma tutula wa o va ne o matua tuaia o le to sefe o le moni o ma tua va ne o tele tu la felele ai lungo le va va mo o se tu la lo la va la o fioma e ta o la va le silsila mai na inisi va le mai na tatu va o su ye va ia e no manatu le la o fioma la o mai mtanga lo tupe ina ia lango e talo tupe tu sai mala o fa stai na mua ya vasu mtanga longo tupe la o fio ngale mi sta tupe ya e mo mori la fa stai pa wale a wale o la fa fongo mai se tu malo e mo mori la fa stai lo manatu la fa ngalo ngal ta to malo ile nei matu pa le winga si tanga a la talo i la o fio pe fo sa no se tasi o su yo nei va en fa fai il si tanga le nei Palemene a ua ia iro sui wa no manatu pe la ula unga la son nafi o la ula talo i la to fa i la o fionga le mista tupe mal matanga luena a pe a mari di ia ta to Palemene yo an tupen fua si ti ai o tatu stoni tatu o staulanga ia mo le tunu o tanga tal so fa a mese pilio almo fa nau telo tamai tia ono o to fa fo i mai o le university o le ngafatia matua a le nganga o la talo to ai o fo ni le maris fai pure la ulau mo so manat au te manat wa lava si tanga la whainga luenga le malo le o fua tanga lungo tupe. Ia a o se tupe fua mo nei Palemene e o lau te talo na. Tatu o se taulanga ia mo le tatu o tunu e le ngata i video alu whanau o se o tatu o tunu. Ia a se to e tuua i lalo tiute a mesia ia me ai o taumafa ma me ai a fo ie whaunga ia so uma. Ia lau fionga le foftalai. Whaftai. Ia ua mai. Mesina o lo whaftai le mistau tupe. Nei tu malo. Ia. Ia tatu tu malo. Ia wha malo ta pai. Ia wha malo ta pai. O le nganga fia. Ia le ia se me o tupu tatu tu malo. Me siri whaftai. Ia wha maruia foi le toi lau fionga ta mai tai mistau. Ia wha ira wha salanga ia cha. Ia o te wha mangalo fo ia te oe.
ai pau me ai fa mangalo Ia. mai se fu I mele ia lo fionga fo talai Ia. ia fa malo fa man le tu lo Ia fionga whawhitai. pa Malo. na fo I to ka peneta lauli I always with you ia matuale with my lips I love you lo fionga tai o malo ia ma lo fionga sui Palemene fa man le tu fa man ka peneta manesu usunga fono ia fa pe fo ne tu o malo man me so fu man Malo. Ia whawhitai. Malo sau no lau whionga le. Sui malu. Tasi fu sui matua o mauta. Ia malo lawa le. Tō wha ui lawa inga. Whai mai sori whono o umi tere lau sau no. Ia e ui lea ia tu awano anu fo ia autou. Mele ia malo mo sau nuanga. Whawhitai o le fo whapongfonga o tatu. Malo ia inisi fio whautuanga mula ngai luma. Ia. Bau lawa no stasi sui. Ya, lo tu apa no pe to fiongai. Le tu ngai. Ya. Ya, titu ai mai lo fiongai. Ma tai Palemene. Lau fionga no maua o le ason nafi le toe taua o fia o le Fonotaga al Palemene mo le pangasolongo le talo le tupe. Ia, sa whape fo iona whatutunga tai ana mauta. Ia, e lua mea lau fionga po le sau. Po le me umali e umali talo le tupe. Le la lau fionga, whatua tua se manatu. A ua le aini si e fia sauno. Ia, mai al fasili a whangasolo le tatu ngā luenga. Ya, le usau no manino le te tai el malo ma. Te tai fo el mota. Ya, ole tulanga na ya. Ai ui lea, ia whamaru lua tu lau fionga le. Mai tai Palemene. Ole ua fo mai le sao sanganga numero lua. Ya, lo ua panoa nei. Whaftai mo la vanoa na ua fionga le. Whonga whetalai. O lau le toe asaina le o ngā sami. Ua maea o na tango fia ma sauno e eila ua fionga. Tūlanga whelo tapui o so tātou wā ma le tapua inga le atunu. Ia e whātalo whātpea le tātou Palemene. Ia mai se fo I le lātou e ma le lātou I tai le fionga te mai tai Palemene. Tātou tare tupe le umi ase tua lalo e watu le talo tupe. Whaftai no fionga le minsta o tupe fo I le. Mana ia ma mātango fie pupu uma manino le talo tupe ua mai. Ua tele toto o ua tango fie mata upu le tau le soifuanga. A whaia se mata upu o lo whapena o na langona le atunu. E al mata whaio ia leo tātou le Palemene. O le whafsiri la ua fionga I le minsta o tupe awa latu la ua fionga le fonga whetalai. O le mea le whaingta na malamalama I lo sui. O na whainu mela I au mai o lo whapea mai. O le inflation rate sa iai, iai o le lua afe lufu tolu, e se fulu ma le lua pasene. Na o mai lea, ia mati le tausanga nei, lima tesi ma le mai iwa pasene. O saula mafuanga e whapea. O le pau lea, e mafua ono le pau I le tau o loa I samo nei, I fua whae de leanga. Le lai fua tu iai, e 3.2%, tolu tesi ma le lua pasene, le pa uo o le tūlanga o le inflation rate lea, o na fua whae de leanga. Ai le vai atu la I le tūlanga I le pa uo tau o loa mai fafo, mai a Iuni, le lua afe lufu tolu, e o mai a mati le tausanga nei. E tusa lea ma le iwa tesi ma le wha pasene. Nono inga, ua se fulu pasene ar pa u. Sa wha pēr la au, ai ala o na pa u tele le inflation rate, o na o mea I o fua wha e de leanga. Ai de ai na tolu pasene a. A le mamafa le pa u lea, o na o le tau o loa mai fafo. O le mea le matua whainga tau na malamala mai lau tu malo, pe a whanongo longo mai fondo le nei. A whai o lea ua te le suinga o le pa u o tau o loa mai fafo.
ai se a ua le atangia ai I tau o loa I whale o loa mea ia. O le tau le pepa susu ia Iuni lua afe lua su maltoru, whata ala, nisi whale o loa whata ala lua. I le taimile nei, ua whata ala iwa sulusene. O nisi a whale o loa matou tō malo, ua 5 tāla lua sulusene. E whape whea kuso lea ua I reversi pōr saunga le mea lea, ua le relevant, ua le tala whea ngai le au mainga le pa ua le inflation rate. Ma tala whaia o tau o loa. Ma fua I sea. Pea le tūlanga nā, le whionga le mista o tupe tusa mlauri poti. Ia tonu suswari me foi la whionga I le sui pāri mia, ia o lo nafa foi malwa aingau, o tau o tātou o loa. Nga utoisiaki atu ana nafi. O le tau o pusa moa I whale o loa matou I tū mālo. E le vā o le valu sulfitu tāla, I le iwa sul5 tāla, le tau o le pusa moa. O peifo ringa mai, o le adu I lunga le tau, adu I lalo le inflation. Le adu I lalo le tau o loa mai fafo. E le relevant, e le fitau. Ale mela le, taua I o le mea lea. O le whau matau watu, mo mori atu whaftai tele I le wha soa ma le lufi 5 le lei. La ua whionga le mistau tupe ma mtanga ruenga le tau seru watu. Le tui titia o a tātou ai tā lafu ma tūlanga whapena. A whai o tūlanga lea, wha mata le ma whaise fuhufuanga e tau subsidise ai lar kiuke. Salo le whaatolu le neino ulaunga le maota le neino tā upu lea. Ai mai se a I a basic food items pay le moa o le suka o le susu ma mea whapena I o na pekini mo le whana witi a wale tu mama. Pe o nei mea le na o lea watu e pere tu a lalo. A tonu a mau o le tari fisiri le wha maamlama mai. A tonu I nai whai ngō fie foi. O na malama lama le atunu. Pe ai sea lava e sau ai lalo le tau o loa mai fafo. Ai tu mau ape adu lunga le tau o loa I to tonu o whale o loa. Po se sori tu la fono, le tau o loa e whai, po whea tonu a lea e lape ai le ngaruenga fo ia tangata whai ngaruenga. E a mai se tātou ia le Palemene e fua ia ia tātou tamu whainga. O reisi I tūlau whionga le whonga whetalai. E a tūlanga ia waleu o tātou talanoina foi le valele. O le toisa nganga e tustusiri mai po la tūlanga I paua le mea o le anga I luma po le ase tātou manatu tu whaatasi le tūlanga lea. O lo ia tau popo lenga I le mātau atu ntanga ruenga ma le minsta. Nei ave pe ngau, pe a pe o men tūlai mai ia. A wheni atu ngalunga lea, sa, te tau whaina ini atu ngalunga. E re toi whai whaalua se. A nasi tu a lalo. Me se le vaanga leo SPS. Pele mwhain whaise latu sa I di linga. La se impact economy, e fia ni tupere atu nu o aru I pasesi o vale. Kua mwhai no fua mai na, a whai le tupere o le aru I pasesi o vale le, e mwhai no fua iai, pe ngau, pe le toi ngau. Pe o lesi ngā vaenga o le atau ki tala noa, e le tau le soi fuanga, ma tatou anga I mea yo inflation rate. Ai le tatou te le anga I lava, o la se impact o pasesi o vale le. Lua vai aso taluai no foi me Australia. Fa afe, fa se lau male tolu ta la pasesi. Al pasesi no wa reda to vale. A maulunga le afe on se lau. Ya rem fain tua. A mai se tātou le Palemene nei, o tātou tiute le tausinga o ainga, whainga tae na whatu le ai. E pei o mea ia, e watu se tua lalo, e whesoso ane atu ia, me siri leua, varu se lau one sul 5 miliona tā lau whaiti tira I tā lafu, whaafitai tere lau a whionga le, min stau tupe marimatanga ruenga. Au nei tua lalo nai, e sinsila ne iai. O te wha mo im amene le sauroanga min stau whatoanga. Nganga mawalunga le tātou miliona. Ina ia whaiti tia le tātou whaalango lango I o loa mai whafo. Sa o lele. Peitai, tātou te tau whai ngāru lua e matongi maa le tō whahama le utanga ina ia mautinoa e tau lau o le wha moe moe.
Sa ulaunga i le tātou fono taru ai, i le tāua le mea le au na whaatino mtanga ruenga le proketi le miliona. Monitoring and evaluation. A le monitor mata i tū mai ro ilo, le whasosoaina ma le lufilufinga o tupe i a watu i tua i mahalo. E le mawhai ona taunu le miti lea tātou te tau whai manana umai ai. A whai ono miliona i a moa lea tātou te tau mamawhai na masina per whaaringa a le mistau whatoanga. E tatau na tātou iloa, wa fia afe nai moa o mwhaina maua mai di proketi lea. Ma ra whautuanga fwoi le matanga ruenga, wha more more. E le tatau na whai le suenga lea i komiti fono whawai. Le ai. Langa o lātou rai di filufia. E te tau nāru sa o ale lātou suenga i le atu ru. Ia i lātou o lo avatu i eire whasoa lea o i nāe mauai se tari ami o tonu. Awa a le sa o fo le tātou data collection po le are sampo le whaonga. E tai se ina fo i tātou i le data po le analysis e au mai lātou e whaatinoa lea ngaruenga. Ia, kairo leo i e lau puata ma whainga. A vai atu ngaruenga lea ma ripoti e whaira vangalo le SBS. Ia, ma whaina au so i a lātou so ani mai. Lātou te whaira monitoring and evaluation. Collect mai le data mai tua. Po lea, po fia nisi, o whaini pā moa, whaini pā pua. O na ilo le ripoti, o mea lai a tātou te whewhaso ai ai. Ina ia mwhaina tau lau o le wha moe. Lau pumonia mā nei ai o nei poloketi, a lau manunga. Ina nei mea ua le tau le wha moe. Mai pau aro la wale tau te iloa ilo manuia le tau unga o nei mea uma o le whaio se ilo ilonga. Kolekti mai le tātou ma tātou wa ai ai. Ia le whaile o tātou fufuanga i le anga i luma. O lesi tūlanga i ai. Fiona Fonotaga. Ia, ma lia lau whionga sui marse, tuatu la dunga le. Le whionga minsta whatuanga. Ia, pupu lava, 1 miliona le tausanga. E leo le masina, lau whionga le sui malu ni. I whaasao ale upuna upwhaiatua, e 1 miliona moa ato le tausanga. E whātustusa le tātou sapalai leo le vai, le 1 fitu su container, whāsu futu le masina. Mo a tol tau sanga falol Tai lo fe mi sta. Pe manino le su mar, tu le mai lo. Ia fa tai ke tato fa pe no fa o ai le su ia le winga ia fa. Ia Maria, tu lai mai le fe mi sta so tenga, pa o tau no. Tu le mai lo fe mi sta. Ia le se nganga fala la vele. Sa ndanga su malu. Ia me se foi le tu langa le bloquete il miliona. Ia ono e te tono committee. O le tūlanga le sa tati ai whotwhira ngalo le komiti. Mo le silfia sui mamalu. Na sa whaile susoenga whaile a le stat. Le rato haises whaile. I le luafe suvalu. Le baseline teitana le na nga i miliona. Le na i le saunanga whaile. Whiangul minsta. Lusu whao i la loifo. Pasene. I la loifo soi whangul mativa. E le vero te tira il committee. Ia il follow up study. Tulanga le sa no ele. Ai lo fa penan fai. Le tulanga e to fai foi le susuenga le tanga luengo le stats. Ia il tulanga le. Tulanga sa ia sa fa le sampling technique. E fai ai al tulanga la ngai sa e fai de susuenga le. Lo fai foi ia susuenga tulanga fatu anga. Ia sa fai le census of fatu anga. Ia ile roto sang talua ia. Piva pena lo wa fatino va ngai. Tu sai o le finangalo fa li o le. Sui mamalo not malanga fa lo. Oh, sa no lo fe mi sta. Ia tono le manino lo fe sui malu. Le sa no tono le fe mi sta, sa no mai. Whaftai le whionga mista le so ani mai. Se o mea le leu mai manatu e whau mai le nei mea whai atuai. Le mea avatu au mai. E a le ngona o le mea tau a tuli loa. Le mea whaida le monitoring and evaluation. It's an ongoing process. E te tau na tātou loa. Ia, Maria ia lau whionga sui malu. Te totu lai. Toi al mista le e whaolo sa ro. Tu lai me lau whionga mista. Lau whionga le whionga Se se ma? Dei na le toi whapopola o whionga e tu saifo i le. Saunoanga le whionga le li whaipule. Ia o le tasi fui le ngā luenga wha moe
I tātou poroketi nei, mo loa i tū malo, o lo whasawali ni le survey, a inga umo le tū malo, e maua mai e le baseline data, maua i fo ia wha maunga, i a tina e mana o mia a inga taitasi, a whai e le whatino ina e le tū malo, tasi wai le whautuanga e au ngai tātou whono whawai, o na whai asu e ngane ki tonu o tātou whono whawai, e a tili whaapopo ai i information. Malau fiong first time malau no. Malo, sa no lau fiong ale. Minsta. A fa fong mai lau fiong asui mamal. La ngai practical yo lau Ah. Fati no le mafu anga na wa to toru minsta tadi e lau sa no anga. Ya, tu le me lau fiong. Ma sa no ma u me minsta me sa fa e tuai. O le fa pe ma survey e fa e committee for no fa vai. Al fa tuanga. Le ai. Fa independent body. E mafuanga. So se statistician ai malama le tau o le sample le o mai ko le ki mai tata ia fa pe lo fioga ia sa fa ka ku se binga ta wai pe fa fe improve the performance al parliament ma se tasio me na batu e ono sa ina malo se fa o matu mato e pe na si le fia sa wai la o fioga ta se binga e pe la o malo ka kai me fa la vela e se a be fa la vela vai e se me fa la se se lo me le o fioga ai o tulanga i to tong Faftai, valeu vai atu, ya, tawa foi nesse sui. Paua mea ia se sila iai, I le poleale, le comparison, pode tu langar fatu tu sa tu tongio, le si vaenga, ma sia public servants, le si vaenga o public servants. Se sila ne ape sawa, ona vaenga o public servants iai tasi pasene, ia lunga 2% pito atu iai 3% principal ngai lalo. Ai la isi vaenga, pe o lela o toe manuia e le sitia o la tu tongi. A le pesa la vea e fo 3% taruai, le 5% le o mana fai se toi sila ne iai. Pe o na ua whalua na maua la tu manuia. E ua mea whapengei, so le se le ngore se mei public service. Me foi la lea I te tau foi una tātou. Fai to ale matau ina ia mautinoa pasia le nei mea ia o lo sa mauri umatulanga tato ngadu due fatasi ai o mai le ile I tulanga tongi o Palemene ia e nei se tala tele ile vaenga pa wasa manatu lava pena fa pe fene faile ngaruanga tribunal se tulo le maua sa fa filingea e ale fai lau tusi foi ole tātou whono nei. Ai pihi le sa tatau foi no siringia fai pule. Po la so mātula ngona ai. Sei toi sina nawe lau whionga le minstau tu pepe sa o lau fai tau te le vave ai. A fai a moni o a launi o fai pule leu a mai whao popo I to tongi o mafurisi tanga. Toi a mau ai ma launi o telefoni ma transportation. O leo pumoni ala ua resi tia tutongi o whaipule waru lalo. Ai sea, langa foi o launi o telefoni ma launi o transportation. E le taxinga. They are non-taxable. A le lau mai ku the basic salary. The fōringa le waru runga. Le lau o tax. Tu sala ua mai ngeila. Ia se isi sila nei. Ia kako umai a fia mele nei. Ai mai maue ia panga tatu wosik tau langa fakasi au ai ala no fai atu ona sa ia se kaimi fai kako sikang ia ole mafua lau famtalanga ona olo ia to tono le tatu fa vai la wo fiong ma manua ngaru nga tatu Palemene fa vai ile fakke siano male langa no man tu vola wo fiong e o tū maanga masani tātou amanu. A whasoni tau mafa. Whatatari whaso tau mafa pē lava. A tutoi se mea o ia rea, a rea. Ia on sa i foi se stein, e lau se ese matong. Ai se tasi arwaenga leo tātou tutong. Ona la o re tau o soifuanga le mafoni whai si tanga o mea o tutong. Ai awha pē fair the private sector. E a fia mala tau I le tau o soifuang. Wa le pe tolu tala I le tula. Ia au singa me se itali manao. Tolu tala lima. Ia pe whakala.
Heo tūlanga na o tātou whautuanga e watu le tātou sae whautele. Ia manatu mai fo i le vaenga i le private sector. Ia e mai se i lātou e lo maua ni tūlanga o ngaruenga ia i to tonu o ngaruenga le malo. Laia mana ia lātou. E le tau mate a si i fo i to tongi o vaenga le na ai ngaruenga tu maoti ia company me whapena. A tonu le asosoani tau whaiti ai fo le o vaenga le o RSE ai tau no fo mai ia e tau tua le atunu ma whaia tātou ngaruenga. Ole tūlanga lea i le ofisa o aonga ia wha malo i lava vai atu pe o lei titi atu pe ai vei aonga e kalesia i o le lava tau wha sosol tātou keke. Ai le matau atu saro pau lea o le si vai fofo o le atu ngarunga lea i le o tangata i whafu le RSE. Alana winga, wa tauloa na sila tātou Palemene ma le atu nui. I whainga wha technology e fisosoani i le whainga o maumanga. I maumia la o nauna ia tūlanga o ngai Polytech. Ina ia maua tu ai ngato mai rea e fisosoani le mea le tam whaima iai le vaenga le o whatoanga. Ia iei nea tātou masini o fwoi rea mwhainga koko ar kalo. Ia ma la lafo uma ia pea mele te vai i fafo. A wola ko se furu i fafu ele popore kasi al masingi lima se furu ngai o le afai masini ia la tonga ruenga e na se tua lalo ia malaysi mea ia se toi silani po a fafo i le pole le USB le sa i la fua ia ona la ua mai FI unga le council la USB o le atunga lunga le ia fia le vanga tupe tatou mo le la i le USB langa uman fai unga ina la vatu a fatu a lalo ole tūlanga i le. Whaamasinonga. Ua o ua whea tūlanga i whaamasinonga o na o le tele o mea te tupu ma le nei vai tau. A mei se lava tūlanga o whanua, tau Samoa. Pe le fwoi mea tūlai mai sa vai. Me mea fwoi sa tūlai mai e i fwoi tono le tua masanga. Mea tau whanua. E elo tali tonunga, o le fatu ai ngā tausi al Palemene, o le tapena leo tū la fono. E lima taita i nā i le vaenga o whaamasinonga. Peitai, i le mahatau, o le nei tū malo, e whoringa mai, pe e se lape tapenanga o tatou tū la fono pea. E mafua. E leo tu e pose liro mta upu rea a fie se tasio nu o le mato i tū malo, pa se tasio nu tū tua oi. Ona wo le tūlanga ua mai whaai unga, ua whete nai polo inga. Saunuanga sui mamalu. Ia ia whaai te tenga o na fua le tano ina o mta upu o lo ilumo whamsinonga. Ia mai tau fua na fua, ia o lo whionga fua e stasio o i tū o whamsinonga ia sa whengai man whamsinonga me lea. Ia le pōlenga o na fua le tūlanga lea, ma o lo manino fua i tatula whantu mau. Wa o mam ta pu lunga whamsinonga ma tal noina whamsinonga o mea nai le mwhaina tal noina tunu Palemene. Me le whamalu tu su mamalu. Wa usta ia lo finangalo. E pauala le me wha umatuai o le tatalo vai. Ale nei tu malo le fionga le mista. A lo wha vanoa wha nati whamsinonga. Wa ngare kolo. O le popo lenga ia tātou te le mai loa le moe noa ma lau whale aina. Le ala lea o le tatalo atu. Ia ua mangalo foi lo sui ua forasia i Palemene lea mata upu ia maua umutai foi i. Ia pa, tolu minuto sui. Whaftai atu le fionga o le mista o ngaruanga. Ia more awala lea ufai ngā uto marie. Ai toi tasi asi meon a toa lea o le nafsa soani lo fionga le mista. Ia o lato suavai le paipolo o whale tonu. Ia pe whai na wha umatuai lau so soani nātu lang. Ia malvanga muri o te le nofo i lalo. Li poti le ale, mi stau tupe. Fa iwa una mai le upu le sau fa apea po se taipo foi leo, se sena spela. O le upu le a ti nai. E foi lau fa longo leo. A fa iwa una tusia mai le li poti. O le upu ale a ti nai. Fa tau fa longo leo upu le vaonga na Samoa. Ia le fa umatuai lea lau fionga fa aftai tele mo leo no. Aftai foi mato i tu malo le tapu ai mai.
Ia, sta mu whainga nā le tātou, o le suia, lo tōi tō malo, ia, whaftai fwoi la ua fionga ire. Tai. Le whonga whetalai, mo le avanoa, ia, manu te leina, whono usu o le Palemene. Alo, whaftai le sauronga lau whionga sui mamalu. Tasi lei tu tau o le sui mamalu lea. O le ustai no fua, ma lo a whaftai. Ia, te tonu fua, ia, o le soswani fua nā wha. Tino ino tātou ngā ruenga. Me le ma lo whaftai le sauronga. Te tulai me lo whionga mistau tu. Lo whionga le whonfitalai tulai mananga whalol. Le nao si mele lan leo tā ua ele. Ele sui mamalu o whai mai le sauronga. Ile o pole antina. E sa o le lei. Ele si upu whapea o le taipo ero le mea. Mananga whalol lo whionga whonfitalai. Ia. Lau e Mesi leo fionga, manino. ua talia. Ia. Ai a sau lo se typing error, e wha aiwa o na whai. Ua whisiri ngō lona au typist po aini whala velawe iai. Ia. O le lei, se i vai ai le whailotusi ma le sui whailotusi. Ia, ona toi mautino le sa taimi, e whaftai tele a bon saunuanga e lo whionga. Ia, le fua mai e fui saunuanga o nei aso, ma loa whaftai. Le ua whafungfonga foi le pa il maota. Ia, me se fua whinangaro whaalia. Ia, ua lava tātou tala whatau au tūru tupe, me le ma lo saunoa. Ia, e watua le wha ma lo isu mamalu sa saunoa nei aso. Ma lo ta pena whaftai fui saunoa. Ma lo le usfono nei aso mo tau mangal tātou Palemene. Ia, mo fut whaftai tapo inga whaurunga mtanga ruenga, walaputonga tātou ma lo. Ia, e wilawa i le taimtali i al Palemene, ia au tau whaiwa alofi ao. E tua atu iei le whono uso le tunu, me le ma lo lon sai. Whaftai sa moe lau tapo inga ma lau tatalo, wei manuia whaiwa al Palemene nei aso, ono le mana, o lau whaano nonga manu, o le tatalo, ia sanga whamanuia le tua isi o tātou tunu. Ai tātou te rei tōlpō, te tāu sangatu le whionga susfono, mo le pata i tūpa i lunga, i sāu nis tātou talo whaiwa tātou fono. Ia, tātou talo. Lea tua lo mātou te mā. O oe o lea tua o le langi ma le nei laro langi. Vi ia pēa lau o fio o wā o oe o lea tua o le ola. Vi ia lau o fio o oe o lea tua o le alofa. Vi ia lau o fio o wā o oe o lea tua o le amiotonu. E mamole atu lea nganga whaafitai a lau Palemene o whai wina le mātou Fonotaga le nei aso. Whaafitai lo soswani mai ma taito luaina o i mātou au whanga solo le whono uso o Samoa. Ai panga lea mātou te taritonu lava o mātou i oni au auna le ato atoa i auluma. Whamole mole whamangalo lau Palemene. Whamangalo ni o mātou sise. Whamangalo so mātou whale tono. O a uma mea ua e sila fia mātou te sesea i luma lau sila whanga. Whamole mole a whamamai mātou le toto lo alupele ma lo mātou ali whao lo Yesu. Na maliu ma whalawasi na i mamanga lo ai mātou uma. Whatasi oe mai mātou uma nei aso ai maisi sio mātou atunu o whafonga mai. Ngaluenga o tutoe o le aso, ia whātanu ina e lo alofa. Pui lo mātou ola vai i o au alofa. Whalawe lawe whafua se i o whaamai pipese. Ia e maise foi. Ia o nisi o lui tau, e maise o whaososonga le fili na mai le iuma. Ina ia pā ua tuai mātou le malaia. Ia i lo file mu malau sosoani, maua le whiawhaninga i tono le Palemene. Ai maisi o tangata nu taitasi o sio mātou atunu. La mātou tatalo lea ia whaaripea lau a mio tonu i o mātou tangata mo lau whamaoni. Ai vi ia i pea lau suafa pa ia. Ona o lau alupere o Yesu o mātou uole mbalau atuai. Amen. Alo, whaftai. O te whasisilatu wa tolpo neta o manga al whono awhai tūla whono, se au lele tūla iwa tōru sifulu i le tai au a tai au.